Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Faiz. Ana talibun bil jamiati Malaysia Kelantan. Adrusu fil kulliyati Islamiyah wa takhasu fil adwa wa al rishad li'annani ahlumu an akuna diayatan yanfa'unas bi ilmihi wa akhlaki. Umri wahidatun wa ishruna sanata. Ana min Batu Fahad wa askunu fi Tamawawasan bil wilayatir Johor wa ana Malizi. Abi ismuhu Anwar wa huwa syurtiyun. Umi ismuha Zubaida wa hiya Rabbatul Albay. Dishakikani Ihsan wa ana al-ibnul al-awwal. Ahtafi bihaza al-qad ma'a salamah.